everyone, welcome to Career Class. So, আজি আমাৰ daily current affairs video টো আৰম্ভ কৰাৰ আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class এ main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন অৰ জুলাই সো এই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব ৰাইট সো আমাৰ Career Class এ এইখিনি package lo ana hoise jot main stage series apnaloke avail koribo paribo at 7000 jot thakibo 4 khon koi papers per set 4 khon koi paper thakibo right aru the cherry on the top is that apnaloke within 48 hours gute feedback hini lobo paribo right so apnaloke keneke test series to likhise kiman attempt korise aru ki enhancement or provision gute khini feedback apnaloke within 48 hours pabo logote mains guidance etao lo ana hoise So, সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক নাৰ্চাৰ কৰা হ'ব 2 ক্লাसेस ডেইলি থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো এভেইল কৰিব পাৰে আৰু এটা কম্বো প্যাকেজ লৈ আনা হৈছে য'ত টেষ্ট সিৰিজ আৰু মেইনছ গাইডেন্সও আপোনালোকে পাব ফৰ 15000 ৰাইট আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে বাট মই এথিক্স বা ইন্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশনছ এনেকুৱা কিছুমান ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্ট লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰটো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টছ খিনি এভেইল কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লওঁ তেতিয়াও আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব ফৰ 4000 ৰাইট সো এই গুটি প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ যেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় ৰাইট যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি এভেইল কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে ৰাইট আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে অলৰাইট সো আজি আমাৰ টপিক সমূহ আমি আৰম্ভ কৰো আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে দা আসাম ট্ৰিবিউনৰ পৰা ডিজিটেল এম্পাওয়াৰমেন্ট এটা ইম্পৰ্টেন্ট টপিক হয় মেইনছ পার্সপেক্টিভ আমি যদি চাও জিএস পেপাৰ 3 হুদাৰ যথেষ্টখিনি সম্ভাৱনা আছে অলৰাইট সো এটা কারেন্ট কনটেক্সটলৈ আগবাঢ়িছো দা ৰেপিড ষ্ট্ৰাইডছ মেড বাই ইণ্ডিয়া ইন অগমেন্টিং ইটস ডিজিটেল পাব্লিক ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ হ্যাভ বিন মেজৰ সাকসেস ষ্টৰী ইন ৰিসেন্ট ইয়াৰ্স সো ভাৰতে যিমানখিনি পদক্ষেপ লৈছে ডিজিটেল পাব্লিক ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ষ্ট্ৰেংথেন কৰাত সেই ক্ষেত্ৰত বহুত সিগনিফিকেন্ট পাৰ্সোনালিটিজ সকলে সেইখিনি আমাক প্ৰেইজড কৰিছে ৰাইট সো এই সন্দৰ্ভত ডিপিআই নো কি হয় কি বেনিফিটস আছে ইত্যাদি এখিনি আমি জনাটো ইম্পৰ্টেন্ট অলৰাইট Okay, first bujilong digital public infrastructure ki hoy. So DPI refers to digital public infrastructure encompassing platforms such as digital identification, payment infrastructure and data exchange. So these three components are very vital for today's economy, right? Karon apologe dekhise kiman হগনে আমাৰ গুটি ইকোনমিখন এডভান্স হৈ গৈ আছে ৰাইট যিহেতু ডিজিটাল ওয়াৰ্ল্ড হৈ পৰিছে ৰাইট এআই আহি পৰিছে আৰু কি নাই আহা সো আজিৰ দিনৰ লগত খাপ খাই থাকিবলৈ এই কিটা ইম্পৰ্টেন্ট পিলাৰস আমাক লাগিবই ৰাইট আৰু হেখিনিয়ে হৈ পৰিছে digital public infrastructure. So it facilitates the delivery of essential services, empowering citizens and improving lives through digital inclusion. Very important, right? So this is all about digital public infrastructure. It a pillars of DPI ecosystem joti ami sao se more pillars kita ki e just ami jehetu patiso je identity, payments and data management. These are the three pillars of DPI. Jete DPI kotha apnalok khudhe eikhini ei tinta pillars or kotha mention koriboi lagibo. All right, so India through its India's tech platform have become the first country to develop all three foundation pillars of DPI South. Kiman eta add-on hoi porise, right? Bharote কিমান খিনি আগবাঢ়ি আহিছে ৰাইট সো আমি এখিনি কথা বহুত ক্ষেত্ৰত মেনশন কৰিব পাৰো যে ধৰক এনেকুৱা প্ৰশ্ন খুদি দিব পাৰে যে ভাৰতে বাই দা ইয়াৰ 2047 আমি নিজকে এটা ডেভেলপড কান্ট্ৰি হিচাপে ৰূপান্তৰ কৰিব বিচাৰিছো সো ফৰ দ্যাট কেস আমাৰ চৰকাৰে কি ইনিশিয়েটিভ লৈছে বা ভাৰতে কি ইনিশিয়েটিভ লৈছে ৰাইট সো আমি এইখিনি কথাও ক'ব পাৰো যে ডিজিটেল ওয়াৰ্ল্ডত কেনেকৈ আগবাঢ়ি আহিছে right DPI ecosystem to can strengthen koise aru it is the first country ever to develop all three foundation pillars of DPI all right so is a tinita pillars ase hekhini ami aru okman bujibole chesta koru heya hoise digital ID system that's a real time fast payment system aru consent based data sharing system so these are the pillars of DPI so yar joti ami bharatot sanki ki initiative ana hoise digital ID system ot ana hoise Aadhaar right আধাৰ আপোনালোকে গম পাব পাৰে তাৰছত এনেকুৱা ধেৰ পদক্ষেপ লোৱা হৈছে ডিজি লকাৰ আনা হৈছে ৰাইট তাৰপিছত ডিজি যাত্ৰা আনা হৈছে এই ফলৰ পৰা কিমান সহায় হৈ পৰিছে
right? That's a real time fast payment system সবেই to use কৰিয়ে আছে UPI, right? Google Pay use কৰা, Phone Pay, Paytm, etc, etc, right? That's a consent based data sharing system. So data management কৰা হৈছে through DEPA. So data empowerment protection architecture হয়. So এই আমি কি data provide কৰিছো এই DEPA গুটেখিনি maintain কৰিব, right? So এই তিনটা pillar আমাৰ ভাৰতে প্ৰথমখন country হিচাপে গুটে সমস্ত initiative to লৈছে, right? So yet মই যেহেতু কৈছো এই যে তিনটা পিলাৰ একত্ৰিত কৰি আৰু লেভাৰেজ কৰাত কোনে সহায় কৰিছে, that is India's tech platform. So India's tech platform নো কি হয় পটককে আমি চাই লোৱাটো ভাল হ'ব. So it is a set of API, right? That means application programming interface that forms the backbone of India's digital infrastructure. Very important. So যেতিয়া DPI কথা হুদে বা digital infrastructure কথা হুদে আমি India's tech কথা mention কৰিবই লাগিব, right? কাৰণ এই India's tech টোৱে হৈ পৰিছে the backbone of India's digital infrastructure. So it provides a unified platform for government, business, startups, developers to leverage digital technologies to address various societal challenges, right? So gute platform to তেওঁলোকে প্ৰস্তুত কৰিছে, right? যত গভৰ্নমেণ্টকো সুবিধা কৰি দিছে, বিজনেছকো কৰিছে, ষ্টাৰ্টআপছকো কৰিছে, দেখিছে? So India's tech এই ইনিশিয়েটিভ টো লোৱা হৈছে. So India's tech aims to make service presence less, paperless and cashless, thus transforming service delivery in the country, right? যেটা cashless ইত্যাদি হৈ পৰে গুটেখিনি যদি ডিজিটালি হৈ থাকে কিমান ট্ৰান্সপাৰেন্সি এড্ৰেছ কৰা হ'ব, right? So এই ক্ষেত্ৰত আমি এখিনি এক্সাম্পলও ইউজ কৰিব পাৰো, alright? So advantage of DPI জতে আমি চাও কি হেল্প কৰিছে DPI inclusive economic growth কঢ়িয়া আনা যথেষ্টখিনি হেল্প কৰিছে. So DPI facilitates inclusive economic growth by expanding access to financial service such as digital payments, right? So it contributes to tackling corruption and strengthens household economic resilience. যেহেতু মই কৈছো যেতিয়া আমি digitally গুটে transactions সমূহ কৰো আৰু এটা important কথা যে গুটে বিশ্বজুৰিত almost 40% of digital payments are happening in India, right? হেতু কিমান বেছি গৌৰৱৰ কথা. So যেতিয়া বেছি digital payments ইত্যাদি হয় তেতিয়া কি হয় ট্ৰান্সপাৰেন্সি এটা বৃদ্ধি পায়, right? আৰু কৰাপচনৰ ক্ষেত্ৰতো এড্ৰেছ কৰা হয়. So social and financial inclusion ana hoise DPI projected to play a significant role in propelling India's towards USD 1 trillion digital economy by the year 2030, fostering social and financial inclusion. Now this statement is very significant. Paraporikhote enoka dhonor statement bilak handy koi rakhat jontok koibo, right? Kobal likhi thoi diok exam ot enoka jote data homu apoloke jodi substantiate koi dibo pare answer to bahut besi gohin hoi uthe, right? So it enables equal opportunities across various aspects of people's life, thus promoting inclusiveness, right? Inclusiveness eta promote kora hobo. Thus easy access to market information, very important. So digital platform provides DPI offer easy access to market information. Gute information khini apoloke DPI through gute khini access pai jabo, empowering individuals with knowledge to make informed decisions, right? So very important. Aru ami dekhisu amar bharatot UPI bahut khini বিশ্বজুৰি বহুতখিনি প্ৰেইজ বুটলিবলৈ সক্ষম হৈছে. ৰিসেন্টলি আপুনি দেখিছে সাকে পালকি শৰ্মা তেখেতে কৈছে যে ভাৰতত এজন জুনে ভেজিটেবল ভেন্ডাৰ্স হক বা কোকোনাট সেলাৰে হক, ৰাইট, তেওঁলোকে সবে UPI ইউজ কৰি আছে. সো কিমান বেছি ইনক্লুসিভ হৈ পৰিছে যে অকল এলিট ক্লাসে নহয়, এভৰি পিপল, এভৰি সেকশন অফ দ্য society এই কি কৰিছে এনেকুৱা ধৰণৰ DPI ডিজিটাল ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ এক্সেস টু লৈ আছে, ৰাইট? Okay, so financial independence and prosperity to asset, rapid expansion of DPI has broadened access for millions, enabling them to achieve financial independence, prosperity, particularly those on the fringes of economic system, right? That's a woman empowerment, very important. Say mohila empowerment or khetroto jothestogini orihona provide korise DPI. So DPI opens doors for women in sectors such as entrepreneurship, digital skills, training, employment in areas like e-commerce, digital service, broadening their opportunities for economic growth and gender equality, right? And easy access to market information. Digital platform provides DPI offer easy access to market information, are empowering individuals with knowledge to make informed decision, right? So ekhini kotha ami gom palo
কিন্তু DPI কিছুমান challengesও আছে যেনে ধৰক আজি দিনত যদি আমি চাওঁ lack of access to reliable internet connectivity and digital infrastructure especially in rural and remote area so digital divide এটা কৰি আনিছে right so এই DPI এই সমূহৰ যেতিয়া আমি soul to চাওঁ that is internet যদি internet connectivity না থাকে সেইখিনি গোটেই purpose to fulfill নহব right so আপোনালোকে সকে দেখিছে rural area connectivity issue এটা ডাঙৰ concern হয় right so for that case a DPI ক্ষেত্ৰত অকমান rural divide এটা দেখা পোৱা গৈছে right digital divide দেখা পোৱা গৈছে urban আৰু rural areas so significant digital divide between urban and rural areas exacerbating the technological disparities দ্বিতীয়তে affordability issues related to the cost of internet access and digital service right so এই ক্ষেত্ৰত যেটো cost incur হয় হেতু আসলে সকলোৱে afford কৰিব নোৱাৰে right so হেতু এটা issue হয় Thus, language and content barriers hindering access to relevant information for non-English speakers. So, jikhini tat default language use kora hoy. That is basically English, right? So, ite kisuman honkhok manuhe hoyto Englishor logot iman comfortable nohobo pare. Teonoke najanibo pare, right? Matri bhasha belek hobo pare. Right? So, hey khetor hetu eta language barrier hoi porise, right? Tatu ei digital infrastructure jikhini access luat ba khubidha luat okhubidha hoy so challenges for persons with disabilities in accessing and using digital technologies hetu eta issue ase aru privacy and security concerns regarding data breaches and personal information very important so apnaloke dekhise sage joa bosor kiman khini ICAMR pa 81 crore kiman khini data leak hoise right so hekhini bahut important hoi porise hekhini eta dangor challenge hoy right je is ami data and depa threadi amar jiman khini relevant data ami provide korisu hekhini kiman secure hoy ase right third party guse niki tenoka dhonor issue eta rise hoy right So, based on this topic, at a main specific prashno agbohua hoise, discuss the concept of digital public infrastructure and its significance in driving economic empowerment and social transformation in India. 10 marks hoy within 150 words apnaloke try kori sabo pare. Moving forward, our next topic to lua hoise Assam Tribunal pora Supreme Court verdict on electronic voting machines. Eta important topic hoy GS paper 2 khetrot GS paper 3 enoka dhonor proshno hudibo pare right so first current context ami buji law so in a significant judgment the Supreme Court has set at rest a long pending controversy by rejecting petitions and affirming credibility of EVMs and their integration with VVPAT right so GTA pa EVM electronic voting machine lo ana hoise bharatot for the election purpose ami dekhisu bahut khini controversy associate hoy ase regarding je EVMs e voting manipulate korise ityadi right so ei khetrot bahut khini petitions goisile Supreme Court or osorot itia Supreme Court e he jiman khini doubts asile bahut khini controversy ase hekhini rest koi dise right so gote khini petition reject koise aru affirm koise the credibility of EVMs say EVM jikhini ami use kori asu apunaloke ba moi jikhini vote di asu hekhini totally credible ase right we can totally rely on it amar he vote to manipulate hua nai right so itia ami bhalke bujibole chesta korim kinu hoise kionu hoise right background to pothomte bujo so historically elections in India were conducted using paper ballots where voters physically marked their choice on a paper ballot right so paper ballot dia hoy tate teloke nijo vote to kak dibo likhi tasot he box to bhai dia hoisile kintu enoka dhonor process to ki hoisile jehetu apnaloke dekhise ama bharator population kiman beshi hoy aru ajikali iman technological upgradation ahise so is a paper ballots use kora hoisile hetu asile bahut time consuming asile right iman hoyto manuhe jikhini jehetu count koibo hoyto okoman khelimeli hoi jabo pare right so ki hol in effort to modernize and streamline the electoral process the Election Commission of India introduced electronic voting machines in the year 1982 ঠিক আছে 1982 EVM introduce kora hol jate ekhini streamline kora hok he manually jikhini ballot paper count hoy hetu no electronically count hobo ityadi right hetu ki kana ko jate subida hok modernize kora hok right so he khetto jihetu EVMs lo ana hol so allegation of inaccuracies and tampering of bahut khini allege kora hol je
Following the introduction of EVMs, there were occasional allegations of inaccuracy and tampering with the voting machines. They vote manipulate kora hoise ekhini hotto nohoy, right? So some critics raised concern about the reliability and security of EVMs, suggesting that they could be manipulated to alter election outcomes, right? So he khetrot bahut manuhe petitions ityadi diye ase. Itiar pa nohoy he titiar pa diye ase 1982 pasor pa ami dekhi aso. So he khetrot Supreme Court VVPAT to kotha lo anise. So in response to concern about trustworthiness of EVMs, a petition was filed in 2009 advocating for the implementation of voter verified paper audit trail system, right? So yet ki hobo the VVPAT system provides a physical paper trail for each vote cast on EVM, allowing voters to verify their votes have been recorded accurately. So আপোনালোকে যেতিয়া এই ভোট কৰা হয়, right? এনেকে ইয়াত ক্লিক কৰা পাছতে ইয়াতে এটা দেখুৱা হয় যে আপুনি কাক ভোট কৰিছে, right? So হেইটো কি হ'ব আমাক এটা assurance দিছে মই যাক ভোট দিছো হেয়া ইয়াত ৰিফ্লেক্ট কৰিছে, that means মোৰ ভোটটো মই য'ত দিব বিচাৰিছো তালৈকে গৈছে, right? So in 2013 Supreme Court of India ruled that the introduction of VVPATs was an indispensable requirement for ensuring free and fair election, right? So VVPAT EVM or logote VVPAT lagiboi. He is a screen ekhon dekhwa hoy kaak ami vote dilu hetu ekebare mandatory hoy. This is the indispensable part, right? So ami jehetu koiso EVMs ki hoy? It is a device used to electronically record and count vote cast in election, right? So EVM were first used in 1982. Itu ami gom paislo code use hoisle in the assembly constituency of Paravur in Kerala, right? So Kerala first introduced kora hoisile Paravurot. So in 50 out of 123 booths. So EVM has two parts. It consists of control unit and balloting unit connected by a 5-meter cable, right? So it was a component of EVM. Or the control unit is with the election commissioner appointed polling officer, and it is brain of the EVM, right? So a control unit to ki hoise, it is a brain of the EVM. So ami joti sa agor pra kitia ki hoise, so chief election commissioner SL Sardar teo asolte electronic machine lo anar kotha ullekh koisile. Tabsot EVM developed and demonstrated by Election Corporation of India Limited and Bharat Electronic Limited, right? Kitia 1982 1981. So আমি গম পালো কেৰেলাত লৈ আনা হৈছে পাৰাবুৰত, right? য'ত 50 polling station ইউজ কৰা হৈছিলে। তাৰপিছত 1984ত আমি দেখিছো uses of EVM suspended কাৰণ SC ruling EVM cannot be used till representations of People's Act is amended। তাৰপিছত amend কৰাৰ পাছত আকৌ EVM ইউজ কৰা হ'ল, right? আৰু এই যে ballot papers ত বহুতে কৈ আসলে opposition party সকলে যে we need to return to the ballot papers, হেতু dismiss কৰি দিয়া হ'ল, right? So তাৰ পাছৰ পৰা আমি দেখি আছো আমি VVPAT ইউজ কৰা হৈ আছে ইত্যাদি ইত্যাদি। So লগতে আমি যেহেতু কৈছো VVPAT নো কি হয়, full form to joti ami sound, that is voter verified paper audit trail, right? Dekhise yat eneke ulai ahe. So VVPAT is a transparent window which shows the printed paper slip having the name, serial number and election symbol of the chosen candidates for 7 seconds to the voter, right? So a black into prelim specific important 7 second loke voter he তথ্যটো তাতে পপ আপ কৰি ৰাখে যে আপুনি কাক ভোটটো দিলে তাত দেখি থাকিব পাৰিব, right? So is a VVPAT to kitan is a first emerged in 2010. However, it was used for the first time in the Noksen Assembly constituency of Nagaland in 2013, right? 2013 বৰ্ষত Nagaland Noksen Assembly constituency the use কৰা হৈছিল হেখিনি prelims perspective important. The conduct of election rules 1961 were amended in the year 2013 to allow for a printer with a drop box to be attached to the EVM, right? So from 2017 আমি যদি 100% VVPAT began to be used in the polls, and 2019 Lok Sabha elections became the first general election to have 100% of EVMs being attached with VVPATs, right? Gute 100% EVM, it is attached with VVPATs, right? Eta ahun controversy to like controversy ki hoise demand for 100% cross verification to ensure electoral integrity,
right? So আজি দিনৰ যদি চাওঁ only 5% of EVM VVPAT counts are randomly verified in any assembly constituency, right? অকল 5% হে লোৱা হৈছে হেতু এটা যেটো পেটিশন দিয়া হৈছে যে 100% লৈকে লৈ যাব লাগে হেখিনি, right? কাৰণ তেওঁলোকে কৈ আছে যে opposition party বা বহুত petitioners সকলে কৈ আছে vote manipulate হয় লগতে Supreme Court faced with petition challenging the adequacy of limited VVPAT verification, right? So এই ক্ষেত্ৰত Supreme Court কি কলে? So rejection of petition challenging the credibility of EVMs and VVPAT integration, Supreme Court totally reject কৰি দিছে যে যিখিনি allegations লগাইছে আৰু লগতে credibility of EVM and VVPAT to intact rakhise, okay? So affirmations of the adequacy of VVPAT verification of the 5 EVMs in assembly segment aru issuance of directive to further enhance system integrity, right? Aru Supreme Court koise je ei tolot dia initiative kita aru lobo lage jate ami voting or jitu election process to aru strengthen koibo paru he hoise sealing of symbol loading unit SLU containers in the presence of candidate or their agents for 45 days, right? 45 days porjonto SLU thoka jiman khini load আমি কিনি বুজিম কি হয় আছিল এইখিনি 45 ডেজ লগে ইনটেক্ট থাকিবলে কৈছে লগতে examination of EVM components by engineers of manufacturing companies upon written complaint within 7 days of polling results, right? So এই কিটা আসলে ইনিশিয়েটিভ লবলে কৈছে যাতে আমি আৰু এনহেন্স কৰো আমাৰ ইলেকশন প্ৰসেস হমু, alright? So এইখিনি মনত থৈ দিব যেহেতু সুপ্ৰিম কোৰ্টে ডাইৰেক্টিভস দিছে, right? So SLU ki hoy? SLU is used to load the symbols of candidate onto the VVPAT, right? So the candidate setting happens at any time from 5 to 2 days before voting at a seat. So after loading the symbols onto the VVPAT, the SLU is of no use, right? No relevance to the actual voting process, but itia Supreme Court koise up to 45 days loike jiman khini load kora hoisile symbols ekhini thakibo lage. So once the symbol loading is complete, the SLU are handed over to the concerned district election officer for safekeeping. They remain in the officer's custody until the day after voting, right? So this is all about SLU. Ita hikini extend kori up to 45 days rakhibo lage boli koise, all right? Now moving forward, our next topic to lua hoise Assam Tribunal pra a scheme for NA's UNNATI. Eta important bishoy hoy. GS paper to government initiative hudibo pare. Logote GS paper 3 plus GS paper 5 ot huda jothesto khini probability ase. Jodio directly nuhude ami example khetoto kobo paru, right? First ami janilong the current context. So the government of India has introduced a new industrial development scheme, that is Uttar Purva Transformative Industrialization Scheme, UNNATI, jito ami shortot kobo paro 2024. So ei khetot UNNATI nu ki hoy kiyo loyana hoise hekhini ami jonato bahut important. So prothomote ami background to sao amar northeastern region at bahut khini rich human resource availability ase, right? Tothapio jiman khini asolte amar employment or provision he khetot sarkare himan khini employment provide koibo pora nai, right? Karon himan khini sakori kor pora iman ulai thakibo. Tothapio union aru state government e ei issue to address koibole jothesto khini initiative anise, right? Agnipath scheme ana hoise logote agniveer hokolok lo ana hoise tarso amar Ahom sarkare bikhekkoi 1 lakh job promise korise aru hetu nearing its completion. Tothapio jiman kini 1 lakh sakori anile hetu asolte সম্পূৰ্ণ হৈ না যায়, right? কাৰণ আমাৰ আনএমপ্লয়েড ইউথ বহুত আছে আৰু যেহেতু আমি কৈছো যে আমাৰ ভাৰতে আটাইতকৈ বেছি ডেমোগ্ৰাফিক ডিভিডেন্ড আজি দিনত হোল্ড কৰি আছে। সো এই যে আমি লোকসকলক যদি ভালভাৱে চেনেলাইজ কৰিব পাৰো এটা প্ৰডাক্টিভ দিখত লৈ যাব পাৰো তেতিয়া কি হ'ব ইকোনমি লগত তেওঁলোকৰটো প্ৰগ্ৰেছ হ'ব লগতে আমাৰ ইকোনমিখনো প্ৰগ্ৰেছ হ'ব, ৰাইট? যে অকল গভৰ্নমেন্ট জবছতে সীমিত থাকিব নালাগে তাতকৈ এটা ডাঙৰ এৰিয়া যাতে লৈ যাব পাৰে আৰু যাতে এক্সপান্ড কৰিব পাৰে হেতু উদ্দেশ্যে এই স্কিমটো লৈ আনা হৈছে, ঠিক আছে? সো সেই কাৰণে এই উত্তৰ পূৰ্ব ট্ৰান্সফৰ্মেটিভ ইন্ডাষ্ট্ৰিয়েলাইজেশন স্কিম আনা হৈছে। সো এটো কি হ'ব? The government of India has introduced the উত্তৰ পূৰ্ব ট্ৰান্সফৰ্মেটিভ ইন্ডাষ্ট্ৰিয়েল
industrialization scheme in 2024. It is very significant. Aru yar jitu focus area ami chao ei unnati jitu scheme anise eta mool focus area hoise job creation, very important, right? So jite industry setup hobo, jite manufacturing unit setup hobo, tite aploke gom pai sake kiman besi employment shrishti kore, right? So job creation or karone ei scheme to ana hoise unnati aims to create employment opportunities in the area. Dityote skill development, so very important. Ita sok amar jikhini schoolot ba collegeot ami jikhini pohi ahisu aru aji dino jikhini industry amar pra bisare, right? Amar pra jikhini demand kore hikini mismatch hoi thake, right? Karon amar skill bahut lack kori asu. So according to Niti Aayog jodi sa almost 5% look he skilled ase, right? So ei unnati scheme ki koribo skill development to help koribo. So emphasis on the developing skills to support the industrial workforce, very important. That's a sustainable development. So it was a khub dhunia teoloke eta focus area lo anise. So focus on attracting new investment and nurturing existing industry while ensuring environmental conservation. So yar dwara ami sam pasot ji hokol industry sustainable development ot joito hoi ase teolokok besi incentivize kora hobo, right? So ei tinta hoise mool focus area ekhini monot rakhibo. All right. So scheme details to joti ami sao effective from the date of notification until 31/3/2034, right? By 10 bosor with 8 years of committed liabilities, right? So the scheme total cost is 10,037 crores covering 10-year period with an additional 8 years of committed liabilities. Aru logote commencement of production joti sao all industrial units to commence their production or operation within 4 years from the grant of registration, right? So ekhini 4 bosor pasot bhitor gutekhini operation or production khini lo anibo lagibo. Tabsor zone classify kora hoise. So districts are categorized into zone A jikhini already industrially advanced hoise aru zone B jot industrially backward hoise, right? So duta zone oke bibhinno dhorone jitu tailored initiative lo ana hobo keneke code ki address koile bhal hoy, right? So tenwa tailored kisiman incentives homo dia hobo. Fund allocation joti ami sao 60% of part A outlay earmark for 8 northeastern states and 40% allocated on first in first out FIFO basis, right? So this is the scheme details all about. Aru components and incentives joti ami sao. So capital investment incentives lo ana hoise. So benefit for new or expanding business with different rates for manufacturing and service sector. So ekhini ami next slide ot bhalke bujim. So ei tinta kintu component hoy, right? A noka dhono incentive provide kora hobo. Logote capital interest subvention incentive ana hoise financial relief on loans for eligible business, right? So loans lole ami janu je interest dibo lage, right? So he interest khetrot kisiman hoyto relax koi dibo, okman relief koi dibo for the eligible businesses jate teoloke bhalke grow koilok. All right. So manufacturing and service link incentive provide kora hobo, incentive linked to GST payments, promoting export potential, etc. All right. So it is how. So jehetu ami dekhisu CII, that is capital incentives, investment incentives. So yat joti ami eligible units sam both new and expanding units ok yat hoilwa hobo. Aru minimum investment requirements joti ami sao 1 crore for manufacturing, right? That is 50 lakh for service units aru 50 lakhs for micro industry. So apuni dekhise ne MSME khetro to যথেষ্ট খিনি এড্ৰেছ কৰা হৈছে আৰু আমি জানো MSME আটাইতকৈ বেছি জব ক্ৰিয়েট কৰে, right? Expansion criteria আমি যদি চাও unit considered as expansion if new plant and machinery cost is at least 25% of the total investment, right? So হেতিয়া আমি expansion যে কৰিছে হেটো আমি গম পাম. So zone A incentive ki dia hobo jikhini zone A asle industrially advanced. So 30% of investment made in plant and machinery or construction of building or other assets, maximum limit of 5 crore or 10 crore for the section without GST, right? So ekhini kisiman significant provision rakha hoise aru zone B kane ami dekhisu yat dekhise na 30% investment, yet 50% of investment made in plant and machinery or construction of building and other assets, maximum limit of INR 7.50 crore, right? Or 10 crore for sectors without GST, right? Ekhini ami gom palo.
তাসো আমি দেখিছো ক্যাপিটাল ইন্টারেস্ট সাবভেনশন ইনসেন্টিভৰ কথা যত অকমান ৰিল্যাক্স কৰি দিয়া হয় সো এলিজিবল ইউনিট যদি আমি চাও ফৰ both new and expanding units আৰু loan eligibility interest on loan up to 250 crore দেখিছে সো এখিনি ক্যাপ লগাই দিয়া হৈছে আৰু disbursement interested eligible or disbursed loan Zone A rate দিয়া হৈছে 3% annual rate of interest for 7 consecutive years দেখিছে 3% ৰখা হৈছে annual rate of interest whereas zone B কাৰণে ৰখা হৈছে 5% annual rate of interest for 7 consecutive years right so এখিনি relaxation দিব ভাৰত চৰকাৰে তাছত disbursement timing যদি চাম begins after commencement of commercial production alright তারসো যেহেতু আমি কইছো ম্যানুফ্যাকচারিং এন্ড সার্ভিস লিংক ইনসেন্টিভসৰ কথা সো হেতু ক্ষেত্ৰত অনলি নিউ ইউনিটস অফ প্রভাইড করা হবো রাইট তারসো ইনসেন্টিভ লিমিট যদি আমি চাও 75% জোন A and 100% জোন B দেখিছে সো সরকারে 75% লকে ইনসেন্টিভ প্রভাইড কৰিব জোন A যিখিনি অলরেডি অ্যাডভান্স আৰু জোন B 100% ইনসেন্টিভ প্রভাইড কৰিব right duration jodi ami saw maximum 10 years from the date of commercial production to operation aru calculation jodi saw 100% of net GST paid aru GST paid less input tax credit aru logote jitu excess incentive thakibo can be carried forward to the subsequent years all right so এৰবিলাক কথাটো আমি ডাইৰেক্টলি মেইনছটো নিলিখো ৰাইট কাৰণ হেকিৰি বহুতখিনি কমপ্লিকেটেড হৈ পৰিব বাট এনি এটা ওভাৰঅল জানি থোৱাটো ইম্পৰ্টেন্ট কিয়নো আমি দেখিলো এবাৰ APSC প্ৰিলিমছত বহুত এনেকা ক্ষুদ্ৰ ডিটেইলছ দিছে ৰাইট সো নেক্সট ইয়েৰ জুন সকলে এপিয়াৰ হ'ব তেওঁলোকৰ বাবে কৈছো এনেকা ক্ষুদ্ৰ ডিটেইলছ বিলাক জানি থোৱাটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় alright আৰু এটা ইম্পৰ্টেন্ট কথা যে এই যে ইন্ডাষ্ট্ৰি ইনক্লুজন মই যেহেতু কৈছো সাস্টেইনেবল প্ৰ্যাকটিস লৈ আনিছে সো পজিটিভ লিষ্ট সো ইনক্লুডস ইন্ডাষ্ট্ৰি such as renewable energy hog EV charging station hog considered beneficial for the region's development so এখিনি পজিটিভ লিষ্ট ইয়াত বেছি এড্ৰেছ কৰিব whereas industry like cement and plastic with adverse environmental impacts are excluded right so enoka negative list of exclude koi dia hoise so yapa ami ki gom paiso say unnati it is aligned with sustainable development goals as well all right logote is a initiative to the Department for Promotion of Industry and Internet Trade that is DPIIT will implement the scheme with collaboration with states overseen by national and state level committee right eto important prelims perspective je kune implement koribo Department for Promotion of Industry and Internet Trade all right Now, based on this topic, at a main specific question lo ena hoise define the Uttar Purva Transformative Industrialization Scheme UNNATI and discuss its significance in fostering the growth of northeastern region. Right? It 15 marks. So within 250 words, apnaloke mention practice koi sabo pare. Itiar pora apnaloke amar videos buror PDF homor lab koibo paribo amar career class or WhatsApp channel tot goi. Aru WhatsApp channel to logot joito hobole এই ভিডিওটো তলত যেটো ডেসক্ৰিপচন বক্স আছে তাতে এটা লিংক প্ৰভাইড কৰা হৈছে সেই লিংকটোত ক্লিক কৰিলে আমাৰ লগত আপোনালোক জড়িত হ'ব পাৰিব আৰু তাতে এক্সাম ৰিলেটেড বিভিন্ন ধৰণৰ PDFs সমূহ এভেইল কৰিব পাৰিব ঠিক আছে অলৰাইট সো এইখিনি আসলে আজি আমাৰ টপিক সমূহ আই হোপ ইট ইজ বেনিফিশিয়াল আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ফিডব্যাক বা কিবা ডাউট থাকে আমাৰ কমেন্ট সেকশনত দিবলে নাপাহৰিব টিল দেন বাই বাই